Sai ketiki arat atum aphan phurui athe lapen hanjang achili keron pon. Phaikuni niphai 13 arni, Lakhai 22 Sarupathar MAC constituency keparlo 16 a polling station atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council Agriculture asaikam pen nangkepale aphurui athe achili lapen hanjang achili MAC Kadom Terangpi ahin pen ron pon. Bangso along MAC Kadom Terangpi, VDC Chairman Selarson Rongpi, Lokhiram Rongpi President Sarupathar Mondol Committee, Nasing Ronghang Vice President Sarupathar Mondol Committee atum pen chenglok ongdung manpeng kedo kethe keding abangphu abangphi atum chetongdun rinti. Non sai katiki pon apor ahut lapuson akejoi pen chili keron pon thek apot chotiki arat atum tame Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan choropi pajir pon. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.